Mewn fan hyn, dwi efo caws ricotta. Dwi'n rhoi mewn siwgr. A jyst un llwyfwrdd o fflwr. Mae'r fflwr yn mynd i helpu jyst i setio'r gacen gaws. Cymysgwch cyn rannu 4 wy. Newch yn siŵr bod chi ddim yn cael unrhyw darn o'r melyn yn y gwyn gan fydde ddim yn chwipio. Nesaf, dwi'n rhoi mewn hufen dwbl. A dyma chydig o hufen sur. Mae'n rhoi zing bach neis i'r rysait. Mae fe'n mynd yn neis efo'r lemon sydd yn dod mewn iddo fe hefyd. Mae fe'n mynd yn neis hefyd efo'r caws. Nesaf, croen lemon. Sdim rhaid chi defnyddio lemon, allwch chi roi mewn croen oren a defnyddio gwirodydd oren hefyd. Mae'n rili neis cael y blas lemon yn y rysait yma. Mae fe'n rhywbeth rili eidaledd, dwi'n meddwl. Mae fe'n siwtio rysait i'r ddim. Bydd angen chydig o flas fanila a limoncello. Aperitif eidalaidd hyfryd wedi'i wneud gan ddefnyddio lemon i'w limoncello. Cwsgwch hwn yn rili ofalus, chi ddim eisiau fe'n mynd i bob man. Ni, lyflu. I'r gwynwy, rhowch pinsied o halen. Mae hwnna'n mynd i helpu dorri lawr gwyn yr wy. Ni. Plygwch y gwynwy i'r cymysgedd, chydig ar y tro. Peidiwch bod yn ofnus, ond hefyd peidiwch curo fe. Jyst newch yn siŵr bod pob darn o'r gwyn yr wy wedi cymysgu mewn. Bron yna. Dyna ni. Yn gynharach, nes i does trwy gymysgu fflwr plaen, siwgr man, pinsied y halen a chroen lemon mewn prosesydd bwyd. Ychwanegwch menyn a'i gymysgu eto nes i fod fel briwsio'n bara. Mewn powlen bach ar wahân, cymysgwch 1 wy, 1 melynwy a diferyn o limoncello. Ychwanegwch hwn at y prosesydd bwyd tra fod e dal i droi. Mae'n barod pan fydd y toes yn dod at ei gilydd. Rholiwch y toes mas, rhowch mewn i dyn sydd wedi uro ac yna i'r oergell am hanner awr. Pobwch yn y ffwrn ar res o 180°C am awr. Gadewch y gacen i oeri yn y ffwrn am o leiaf hanner awr cyn i fwyta. Mae hwnna mor ysgafn, a mae'r blas lemon yn hyfryd.